Saudara-saudari sekalian, apa kabar? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Dan selamat datang ke YouTube channel saya. Dan selamat menyertai program ini. Buku ini ialah program ini. Program ini dan cabaran 38 hari. Program ini dipanggil Dr. Lee's Method, kaedah saya. English Grammar Level 1, tahap 1. Dan selamat menyertai cabaran 38 hari. Sebab apa 38 hari? Sebab buku ini ada 38 bab. Semua ini dalam buku ini. 38 jenis grammar yang lengkap, yang patut kamu tahu sebelum kamu maju ke depan. Sebab semua yang perlu kita tahu ada di dalam buku ini. Dan buku ini adalah untuk belajar sendiri. Sebab ada nota, ada contoh, ada soalan, ada jawaban. Di samping itu, saya mengajar setiap muka surat, setiap soalan. Dari muka surat pertama sampai ke muka surat 132. Setiap soalan saya mengajar. Sebab itu, kamu boleh anggaplah YouTube channel saya sebagai platform untuk mengulang kaji ataupun untuk mempelajari dengan lebih mendalam, memperkukuh asas kamu dalam English grammar. Sebab buku ini lengkap. Jadi program ini lengkap. Semua yang kamu perlu tahu dan harus tahu ada dalam buku ini, yaitu ada dalam program ini. Nah, kamu ikutlah program saya. Saya mengajar di YouTube channel. Kamu boleh menonton seberapa banyak kali, sendiri atau dengan siapa-siapa sahaja. Oke? Jadi cabaran kamu ialah cabaran 38 hari. Jadi saya mula kursus ini, program ini pada 1 hari bulan Julai. Hari ini sudah 27 hari bulan Julai. Sepatutnya kamu sudah buat 27 bab kira hari ini. Jadi kamu tinggal 11 hari sahaja. Cabaran saya ialah membuat naik video untuk setiap bab. Satu video, satu bab. Itu cabaran saya. Tetapi apabila saya sampai ke bab ke-11, ke-12, ke-13, saya tidak dapat berbuat demikian sebab terlampau banyak soalan dan terlampau luas. Sebab itu, untuk bab 11, 13, 14 saya pecahkan ke 2 video. Kemudian sampailah ke bab ke-16, 4 video sebab ada 100 soalan. 10 bab. Besar babnya, luas. Jadi saya buat 4 video, 1 bab. Hari ini lesson 17 forms of the verb, 5 video baru habis. Banyak soalan seperti ini. 5 di sini ada 50 ini sahaja satu video 50 ayat atau jawaban. Jadi bayangkan 5 video ada berapa soalan lah. Oke? So, seperti saya pernah mengajar, forms of the verb, verb itu kata kerja ataupun perbuatan. Tidur, makan, bangun, berlari, menyanyi, menari, semua dipanggil verbs. Dan dalam bahasa Inggris, makan itu boleh tukar. Eat, ate, eaten, eating, dia boleh berubah mengikut masa. Jadi di sini ada 5 masa. Every day, setiap hari. Now, sekarang. Yesterday, kemarin. Already, sudah. Tomorrow, esok. 5 masa yang berlainan. Jadi ia akan mempengaruhi pertukaran verb. Kalau saya cakap every day, I, you, we atau they, saya gunakan come, kata asal, kata dasar.
Kalau he, she, it comes tambah s. Kalau kita gunakan noun, I mesti guna am, you, we, they mesti guna are, he, she, it mesti guna is. Kemudian come menjadi coming tanpa ing. Kalau saya gunakan yesterday kemarin, maka come menjadi came. Kalau saya gunakan already maksudnya perkara itu sudah dilakukan, tetapi kita tidak tahu bila dilakukan. Kita hanya boleh nampak kesannya atau akibatnya atau keputusannya. So kalau kita guna already, I, you, we, dan they, kita mesti guna have. Come, balik ke kata dasar, tetapi ini dipanggil past participle. Esok, tomorrow. Kalau kita guna esok, I, you, we, they, he, she, it, semua will, kata asal. Tetapi I dan we juga boleh guna shall. Sama juga. Tidak pedulilah kita gunakan will atau shall. Selepasnya mesti kata asal, kata dasar. Jadi ini dipanggil simple present tense. Ini dipanggil present continuous tense. Ini dipanggil present perfect tense. Ini dipanggil ini dipanggil simple past tense. Saya mengulangi. Every day they come, simple present tense. Now they are coming, present continuous tense. Yesterday they came, simple past tense. Already they have come, present perfect tense. Tomorrow they will come, simple future tense. So every day they dance. Now they are dancing. Yesterday they danced. Already they have danced. Tomorrow they will dance. Baik, saya kerap mendengar pelajar atau orang di sekeliling mereka cakap dance. Mereka sebut dance, dance, dance. Bagi saya okey. Tiada apa-apa sebab yang kita mau tahu, kalau kita ingin tahu, dance ialah bahasa Inggeris dari Amerika Syarikat, American English. Kalau dance, British English. Kalau saya gunakan British English. Kalau saya gunakan British English, saya guna sampai habis. Saya tidak campur dengan American English di tengah-tengah. Tetapi saya mendengar dari orang di sekeliling oleh pelajar, mereka semua sudah campur American, British dalam satu kali campur. Saya rasa okey lah, tiada apa masalah. Bagi saya British all the way. Every day they study, now they are studying. Yesterday they studied, already they have studied. Tomorrow they will study, will kata asal. Every day they visit, now they are visiting. Yesterday they visited, already they have visited. Tomorrow they will visit. Every day they jog, now they are jogging. Yesterday they jogged, already they have jogged. Tomorrow they will jog. Every day he enjoys, bersukaria. Now he is enjoying. Yesterday he enjoyed. Already he has enjoyed. Tomorrow he will enjoy. Kalau every day, he, she, it, kata kerja mesti ada S. Kalau kita gunakan noun, he, she, it, kita mesti guna is tambah ing. Kalau kita gunakan yesterday, masa lalu, maka kita mesti guna enjoy tambah ed. Kalau kita gunakan already, maka he, she, it kita guna has. I, you, we, they kita guna has. Kalau tomorrow, esok, kita mesti guna will dan kata dasar atau kata asal. Semua gunakan will boleh. Kalau kamu ingin gunakan shall, gunakan untuk I dan we sahaja. Tidak kira lah will atau shall belakangnya mesti kata dasar, kata asal. Jadi every day he gives, now he is giving. Yesterday he gave, already he has given. Tomorrow he will give. Sini. Every day he bakes, membuat roti kah, kek kah.
Now he is baking. I buang. Kalau kita tambah ing, I kita buang. Yesterday he baked. Already he has baked. Tomorrow he will bake. Sama. Every day he learns. Belajar. Now he is learning. Yesterday he learned. Already he has learned. Tomorrow he will learn. Every day it rains. He, she, it. Kata kerja mesti ada as simple present tense. Perkara yang berlaku setiap hari. Now it is raining. Kalau now, he, she, it gunakan is tambah ing. Okay? Yesterday it rained. Masa lalu. Already it has rained. Kalau already, he, she, it kita guna has. IUVD kita guna have. Tomorrow it will rain. Kalau tomorrow esok. Kalau esok kita gunakan will, maksudnya akan. Selepas will kita guna kata asal. Kata asal maksudnya perkataan itu tidak ada s, tidak ada ed, tidak ada ing di belakang. Itu dipanggil kata asal. Oke? So lesson 17 secara rasmi sudah habis. Banyak soalan di sini. Tadi saya baca 50. Dan kita sudah habis. So bab yang seterusnya bab ke-18. Jadi bab ke-15 ini ada 5 video dibahagikan kepada 5 bahagian. Jadi jikalau kamu suka akan video saya, sila beri saya like, share dan subscribe. Dan jangan lupa untuk tambah saya atau ikut saya di Instagram. Instagram nama saya Susan Lee. Username saya Lee Sai In. Nama saya dalam huruf kecil semua. Dan ingat untuk hashtag Learn with Dr. Lee. Dan post kemajuan kamu, pengalaman dan perasaan kamu dalam Instagram atau story saya. Dan sama-samalah kita belajar. Baik, di bawah video saya kamu boleh nampak description box. Sila klik dan masuk ke dalam. Dan tengok-tengok butir-butir yang lain. Terutama di dalam ada satu borang Google. Klik ke linknya dan masuk ke dalam borang Google. Dan kamu bolehlah mendapat borang Google. Dan borang Google ini, jikalau kamu mau beli buku ini, maka isilah borang Google ini, submitlah, hantar kepada kami, dan kami akan mengurus untuk menghantar buku ke rumah kamu. Baiklah, kamu akan fikir atau banyak orang akan fikir, tahap 1, level 1 pasti sangat senang. Jadi sejauh mana senangnya? Sejauh mana mudahnya? Tengok sini. Begini mudahnya. Ini semua disalin dari buku ini. Jikalau tadi saya mengajar dan kamu tengok begitu banyak, kamu semua pun okey, semua tahu, semua boleh tulis kalau tulis sendiri, maka janganlah isi borang dan jangan beli buku ini sebab kamu memang sudah ada tahap 1. Jadi jangan beli. Tapi jikalau waktu saya mengajar atau waktu kamu lihat ini semua, kamu rasa wah, ada banyak saya perlu belajar. Sebenarnya saya tidak tahu banyak, saya tahu sedikit sahaja. Maka belilah buku ini, isilah borang Google dan hantar kepada kami. Oke, jadi sehingga kita berjumpa di lesson ke-18. Saya ucapkan terima kasih kerana menonton video saya dan selamat tinggal.